Gwatebire rindabete gaki. Orambogorie ebiya naende koroche gwatebire ndabete nde buya gaki. Bono nabo buna twatereria. Ayayaya. Manya tombwate buya, omanyete ominto ore korwa egepoundi yao na enyinge, mbwate buya, mbwate eh. Ah ah mm. Okombwata buya yaani naria amayengo akominyoka echororo yaani mpaka nkoenda epikipiki ende buna wa. Oigure? Suka suka motuke. Kwabere igo aai. Yabo toraba. Toraba. Obwenerete kobeka oko iga, igo nache naigwa akabera mpaka enkoro yang'aka buya. Kaigure? Aye bono ekwamanya. Tori buya kabisa? Nomenyete aa? Abambwekaine iga. Bono nonye ne epound eria yane, ah tiga nateba, omanyete nonye ne epipi yane eng'aini, Nabo. nabo yamanyete omonto osorete buna aye, mafuta teri konya, engiya sana. Nabo ki. Bono, mbae tokong'a ekento nkomesegi, Gento. botuko nimbwakere esimi, Timbwati simu. timbwati simu, bono rende naki ndakonyore aye bono, naki ndakonyore bono. Nabo ogochaka igo ogoeta ekemaambia, ogende esukuru. Esukuru oye, inche omanyete nasomete, esukuru ekang'aa, lakini tari ase ekero esukuru, igo nko saa kumi na mbili iga nabo nkonyora igaa. Ee, chiamambia. Aye bono egento ogokora, inche ngokobogoria bosa. Bono nonye epikipiki yane eng'aini, Bosa bosa. eng'aini pi teri konywa Kera mafuta, rituko. goika oboe teri konywa mafuta, omanyete oyokonyagendia amanyinga akominyoka echororo chwa, yaani nonye nero mafuta teri konywa, ekobeka ebreki, bono aye. Sawa sawa. Yaya bono toche toumerane mambia. Eh. Sawa. Eh. Sawa mbuya. Eh.